D 11 n teflas 4 n ddqayeq, lxir fell-awen, i kunwi, i kunemti i d-iṭṭafaren tadwilt-nneɣ, tadwilt n tcerɛit ɣef lmwajin n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Merḥba yes-wen, akka yid-wen alma d ttnaṣfa n wass i tṣebḥit-agi. Ad yili yid-neɣ Ccix Ɛebderreḥman Burbiya i lmendad, i wakken ad d-yerr ɣef yiseqsiyen-nwen, ama di temsal n ddin neɣ n ddunit. Ɣer yilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44, akken tuɣem tannumi dima di tedwilt-nneɣ, tzemrem ad d-tefkem iseqsiyen-nwen, neɣ win icuɣeb kra ɣer tedwilt-agi-nneɣ alma d ttnaṣfa n wass. Ad neṭṭef asiwel amenzu ɣer yilem 26 12 90 41, neɣ ilem 26 12 90 44. Axir? Axir, axir ɛlikum. Axir, Xal Ǧamal, mreḥba. Anɛam. Ça va? Lḥemdullah, i kemm? Leɛnaya-nnes, ɛeddi-d kan ccix. Aql-akem yid-s. Yiwet n lmesala. Anɛam, am nsel. Axir. Axir, lɛafiya, axir. Nekkini bɣiɣ layat surat Lkehf. Surat Lkehf, safi nekk ur ssineɣ ara, ur ɣriɣ ara taɛrabt, yeɛni ur ssineɣ ara Lqur'an, yeɛni akkagi. Ssneɣ kan akka ad qeddreɣ kan tẓallit-iw. Tura nekkini bɣiɣ layat surat Lkehf-agi, tekcem ul-iw, bɣiɣ safi ad semḥaseɣ ma tesɛedda akka di tilifizyu. Tura nekk ur ssineɣ ara. Tura d ṣṣeḥ ma d-iqqar akkenni ccix-nni. Lḥuruf akkagi fehmeɣ-ten, bṣeḥ bac ad k-d-iniɣ ssneɣ-ten, bac ad sen-d-ɛawdeɣ neɣ ad ɣreɣ ur ssineɣ ara. Tura ma telha, ma tfad-iyi, ma ssneɣ akkenni neɣ xaṭi. Nɛam. Yerbeḥ. Tanemmirt, a yemma, qqim did-neɣ. Wagi kan i d aseqsi-inem. Ruḥ di laman ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu di tedwilt-nneɣ. Ad teqqim d isawalen-nwen dima, nruḥ ar Werdiya. Lxir Werdiya. Ṣaḥit. Lxir, mreḥba. Axir, a madame, nekk wagi d aportable, ugadeɣ ad yekfu l'usine. Ɣiwel, aha. Anɛam, ɣiwel ihi, nni-d aseqsi-inem. Ad ɛiwdeɣ ad fikseɣ, maɛlic. Ulac deg-s a Werdiya, ɛawed-aneɣ-d ar deqqal. Tanemmirt. Ɣer yilem 26 12 90 41, ɣer yilem 26 12 90 44, dima di tedwilt n tcerɛit d ddin ɣef lmujin n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, d-ittɣen ɣer-wen yal taṣebḥit n lǧemɛa alamma d ttnaṣfa n wass. Ad nruḥ arma d Ṣaleḥ. Ṣaleḥ, lxir. Lxir a gma. Alo. Lxir, ad k-d-nsel, Ṣaleḥ. Merḥba yes-k. Axir fell-awen. Xir Ǧamal, lxir. Merḥba. Amin, ncallah. Tesɛiḍ aseqsi? Sɛiɣ aseqsi, yella ɛemmi. Anɛam, anɛam, ad k-nsel. Yella ɛemmi, yesɛa tameṭṭut-is, tettɛic yid-s, tekfa nniya gar-asen. Asmi i yeṭṭef yelli-s, tesmerkay-d yemma-s, tura k-yeqqar acu yeɛni zemreɣ ad t-xedmeɣ. Ɛawed aseqsi, ma ulac aɣilif, ur t-nefhim ara. Nniɣ-ak yella ɛemmi-s. Aha. Yesɛa tameṭṭut-is akked yelli-s. Aha. Umbeɛd yeṭṭef yelli-s, tesmerkay-d yemma-s fell-as ɣef baba-s. D acu yeɛni i ilaq ad t-yexdem? A gma Ṣaleḥ, i d-tesleḍ akken ilaq. Ma ulac aɣilif, fehmeɣ-d akken ad d-teqqareḍ ɛemmi-k, netta akked tmeṭṭut-is ur ttemsefhamen ara, meɛna d acu i d ssebba? Ssebba d yelli-s i t-id-yesmerkayen. Yelli-s i yebɣan amennuɣ gar yemma-s d baba-s? Anɛam, ih. D amennuɣ, d ccwal. D amennuɣ, texdem-asen ccwal deg uxxam. Yerbeḥ, yerbeḥ, yerbeḥ. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ɣer yilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Dima d iseqsiyen-nwen di tedwilt n tcerɛit d ddin, akka yid-wen arma d ttnaṣfa n wass. Rabaḥ, lxir. Lxir fell-awen. Xir Ǧamal, lxir. Allah yesselmek, dɣa seqsaɣ kan ccix ɣef yiwen useqsi. Yerbeḥ, yerbeḥ. Aql-ak yid-s. Nekkini sɛiɣ, yeɛni, arraw-inu yettasan akk ad ẓuren, ula yettẓurun asmi lliɣ ttwaliɣ, ttruḥun akk ɣur-sen, asmi ur ttwaliɣ ara, tura yettasan akk ɣur-i. Ad d-ɛeddin akka s ṭumubil, ad d-afen deg ubrid, mbeɛd qqaren-d lɛac atan ɛeddan warraw-ik, ula ttruḥu, ur ttɛeddan ara ɣur-i, ur refden ara, yuɣal ttarraɣ-tt i imeṭṭi, dɛiɣ-asen ccer, ur ẓriɣ amek la xedmeɣ tura. Ur ttɛicin ara yid-k a gma? Nɛam? Ulac akk wi yettɛicin yid-k? Ula walu, walu. Acḥal n dderya i tesɛiḍ? Acḥal n dderya i tesɛiḍ? Ɣur Allah ibarek, tmanya. Tmanya, Allah ibarek. Tiqcicin akk zewjent, akk jamais ttasent akk ɣur-i, akk walu, nekk ur la ttwaliɣ ara. Di leɛnaya-k a ccix, ma tefkeḍ numéro berra l'antenne. Incallah. Ur gezzem ara, siwel a Rabaḥ. Ad teṭṭfeḍ, ad k-d-fken uṭṭun n tilifun n Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Nesɛa asiwel nniḍen, ɛelxir. Axir, axir fell-awen, ccix. Anɛam, yerbeḥ, aql-ak yid-s. Anɛam. Bɣiɣ ad d-seqsiɣ ɣef yiwen n ssual, est-ce que makken ad d-treḍleḍ lḥaǧa lǧiran d ccirk neɣ d lḥaram? Ɛla xaṭer ruḥeɣ ɣer lɛumra, sliɣ-as i yiwen iderris dinna, i Lbaqiɛ, i Lmadina. Yenna-yas d leḥram ad tḍelbeḍ yiwen ad k-d-yefk lḥaǧa neɣ ad k-d-yerḍel lḥaǧa. Yenna-yas, yernu yewwi-d yiwen lmital, yenna-yas matalan ixuṣ-ik lmelḥ, yenna-yas ad truḥeḍ ɣer lǧar-ik, ad as-tiniḍ efk-iyi-d lmelḥ, yenna-yas wagi d ccirk. Est-ce que dɣa ma d tidet dɣa d ccirk, annect-agi ma tḍelbeḍ lḥaǧa ɣer lǧar-ik ad k-tt-id-yerḍel, ad k-tt-id-yefk, dɣa d ccirk neɣ mačči d ccirk? Yerbeḥ. Wagi kan i d aseqsi-inek a gma. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, ṣaḥ. Qqim-d yid-neɣ ad tesleḍ i tiririt ttawil n ṛṛadyu. Aql-aɣ dima yid-wen ɣer yilem 26 12 90 41, neɣ ilem 26 12 90 44, deg uḥric-agi amenzu n tedwilt-nneɣ ad neṭṭef iseqsiyen imenza di tedwilt-agi-nneɣ, akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, wakken ad d-yerr ɣef iseqsiyen-nwen, ɣef wayen i teḥwaǧem. Aql-aɣ dima yid-wen, ad d-nernu asiwel nniḍen, meqbel ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi imenza i ɣ-d-iwwḍen. Wiza, ɛelxir Wiza. Ɛelxir, Wiza. Ɛelxir a wladi, ɛelxir. Merḥba yes-m. Anɛam. Merḥba yes-k, lxir. Axi lɛafiya. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ a ccix ɣef tẓallit. Anɛam, anɛam, am nsel. Inɛam-ak lxir. Amin ajmaɛin. Tiẓalli i yemma d baba akked wergaz-iw, ad t-irḥem Ṛebbi. Wissen ma d iyi-yewweḍ neɣ xaṭi, akka. Anɛam. Yerbeḥ. Wagi kan i d aseqsi-inem? Ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu, ma d wagi kan i d aseqsi-inem a yemma. Ur tesɛiḍ ara aseqsi nniḍen? Ah, wellah ma fehmeɣ, awen-in aṭas. S teɣzi n leɛmer-im, tanemmirt. Ad teqqimeḍ yid-neɣ ad tesleḍ i tiririt ttawil n ṛṛadyu. Linda. Axir a Linda. Axir. Anɛam, tesɛiḍ aseqsi? Aql-ikem yid-s a weltma. Anɛam, am nsel aseqsi-inem. Alo, axir. Axir lɛafiya, axir. Bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ ɣef, lliɣ weḥd-i, sɛiɣ yemma temmut, baba yemmut. Ad ten-yerḥem Ṛebbi, ncallah. Mbeɛd lliɣ-id xalti, xali, tewwi-yi xali. Tefka-yas lɛahd i yemma, uqbel ad temmet. Tenna-yas yelli-m-agi, tenna-yas jamais ḥala ad tt-tṛebbi ma yella fell-as. Mbeɛd temmut yemma. Mbeɛd tenna-yi-d, ḥun ad kem-awiɣ s axxam-iw, tewwi-yi s axxam-is. Mbeɛd qqimeɣ cwiya dinna, tuɣal tettɛayar-iyi, treggem, tenna-yi-d fkiɣ-am teččiḍ, fkiɣ-am akka, fkiɣ-am akka. Mbeɛd teḥwi-yi-d. Mbeɛd a ccix, tenna-yi-d wellah ad kem-ḍefreɣ, ḥaca ma kkseɣ-am akk atmaten-im. Mbeɛd lliɣ gganeɣ ɣer xuya ciṭuḥ, taguni kan i gganeɣ, tameddit kan, zmireɣ ad ṭṭseɣ deg uxxam. Mbeɛd lliɣ gganeɣ ɣer xuya, teḍfer-iyi, tekkes-iyi-d ar xuya, yeḥwi-yi-d xuya ɣef 9 n yiḍ. U tura aql-i ufiɣ akk anda, même pas anda qqimeɣ ulac. Tekkes-iyi atmaten-iw, tekkes-iyi yessetma. Linda, tesɛiḍ ara atmaten nniḍen anda truḥeḍ? Ulac. Yessetma-m. Yessetma-m. Balak xedmet-ten lḥaǧa, balak. Xem lwaldin. Xwali-m nniḍen ulac-iten? Ulac, ulac, ḥaca tagi. Mbeɛd tura a ccix, tura truḥ ar lɛumra. Truḥ ar lɛumra. Mbeɛd mi d-tuɣal daɣen-it, mazal-iyi treggem, iyi-tcemmit, iyi-treggem, tenna-yi-d jamais ad tzewǧeḍ, tenna-yi-d a taɛeṭṭart, ur tesɛiḍ ara, ulac wa kem-yaɣen, ulac akka, iyi-treggem, tuɣal seg uxxam n Ṛebbi a ccix. Ma yella yelha wannect-agi texdem akka neɣ? Linda. Nɛam. Tesɛiḍ ara yessetma-m kemmini kan? La d-yessetma, la d-yessetma, nniɣ-am tekkes-iyi akk, teggul deg-i, tenna-yi-d wellah ad am-kkseɣ akk yessetma, ad am-kkseɣ atmaten-im, tekkes-iyi kullec. Ḥala Ṛebbi i sɛiɣ tura akka. Linda, qqim kan berra usawaḍ, ad neǧǧ uṭṭun n tilifun n Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Nɛam? Ad neǧǧ uṭṭun n tilifun n Ccix berra usawaḍ. Qqim da, ad d-nerr ɣef iseqsiyen. Ɣer yilem 26 12 90 41, yilem 26 12 90 44. Ǧazya, lxir. Ǧazya yid-neɣ. Lxir a Ǧazya. Truḥ Ǧazya. Ad neṭṭef isawal nniḍen ɣer yilem 26 12 90 41, yilem 26 12 90 44, di tedwilt-nneɣ n tcerɛit d ddin. Mi yella wi bɣan ad d-iseqsi kra ɣef temsal i iḍerrun akka di ddunit, wi bɣan ad d-nerr tiririt di tedwilt-nneɣ, alamma d ttnaṣfa n wass. Ma ulac ad nezwir di tiririt deg isawalen-agi, ar deqqal ad nuɣal ad neṭṭef isawalen nniḍen deg uḥric wis sin n tedwilt-nneɣ. Lxir a ccix. Axir lɛafiya. Ahlan billah. Nerra ɣef useqsi-agi amenzu i ɣ-d-iwwḍen, tasurt n Lkehf, twalaḍ timɣarin-nneɣ aṭas akka i yellan, selt-aɣ-id dɣa nettsellim fell-asent s teɣzi n leɛmer-nsent, aṭas ur ɣrin ara, neɣ ur tessuref ara tegnit i wakken ad ɣrent akkagi Leqran s taɛrabt, s tutlayt taɛrabt, ssent kan ad ẓẓalent akkagi kra n tsurtin, a ccix, acu ad d-terreḍ? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. I tazwara, ncallah, lǧumuɛa mubaraka. Ncallah, d ass amerbuḥ ɣef widak i ɣ-d-yettmeḥsisen. Ass-agi, ass, yeɛni, lbaraka, ass, yeɛni, anda medden, yeɛni, deɛɛun Rebbi aṭas, i wakken Rebbi ad sen-d-yestajeb. Ncallah. S lxuṣuṣ, llan aṭas n laḥadit i d-yeqqaren belli tella yiwet tsaɛet di yawm lǧumuɛa, anda lɛebd ma yedɛu Rebbi subḥanu, Rebbi ad s-d-yestajeb. وهي ساعة, kul yiwen acu d-yeqqar, baɛd lɛaṣer, llan kra baɛd lǧumuɛa, llan kra d-yennan ma yali limam ɣef lmenber. Ncallah, Rebbi ad d-yefk akk taɣawsa win i t-yessutren aṭas, axaṭer i yenṭerren, aṭas i d-yeqqaren, yeɛni, lmektub-nsen ur d-yelḥiq ara, dɛu-yaneɣ a ccix i wakken Rebbi ad sen-d-yefk lmektub-nsen. Ncallah Rebbi ad sen-d-yefk lmektub-nsen n leḥlal, ncallah ad d-yefk Rebbi kadalik ccifa s lɛejlan, widak i ihelken, imuḍan, widak, wa d-ikkes Rebbi uguren-agi, ad d-yefk Rebbi ṛṛeḥma deg wulawen. Ncallah. Wagi d amezwaru, xaṭer d ass n lǧumuɛa, yelzem cwiya n ddeɛwa n lxir. Amin. Yella kan a Racida, aseqsi-nni i d-yeǧǧa lḥaǧ di tedwilt iɛeddan, ẓer ma t-neǧǧ d aneggaru. Ar deqqal, aneggaru. Naɛam. Ssarameɣ isell-aɣ-d. Ncallah. Surat n Lkehf, nenna-d min ssunna n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yella iweṣṣa-d, yenna-d deg wass n lǧumuɛa, yelha yiwen ad iɣer, akka d-yusa di lḥadit, Rebbi ad s-d-yefk nnur, nnur, yeɛni d tafat, d nnur, d lbaraka, ma yella yeɣra tasurat-agi n Lkehf yal ddurt, yeɛni yal ass n lǧumuɛa. Lǧumuɛa ad d-yebdu s, yeɛni, d ass irkelli alamma d lmeɣreb. Akka, yezmer ad tt-iɣer d ṣṣbeḥ, ma d-ikker, ma d lefjer, yezmer ad tt-iɣer baɛd lǧumuɛa, yezmer ad tt-iɣer baɛd lɛaṣer, akka alamma d lmeɣreb. Tura win ur yessinen ara tutlayt taɛrabt, ur yessin ara, ur yeɣra ara taɛrabt, ur yezmir ad d-isenṭeq, yezmer ad isel awal n Rebbi subḥanahu, aṭas n layat i d-iqqaren, yeɛni, وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا. Yeɛni, ma tesleḍ awal n Rebbi subḥanahu, xas ur tfehmeḍ ara yal aya, maɛlic ad tesleḍ, ad tesleḍ, فيه اطمئنان، فيه الاطمئنان، illa liṭmi'nan deg wul, illa ssaɛada nnefsiya, wagi d ddwa, tani Lqur'an Lkarim d ddwa. Surat Lkehf, d tiqsiḍin yellan daxel, yezmer tameṭṭut ad s-yessefhem yiwen, ma tesɛa mmi-s, neɣ yelli-s, ɣef wacu i d-thedder, ɛla laqal le contexte, amek qqaren, yeɛni lmawaḍiɛ-ines. Xaṭer llan waḥed tlata neɣ rebɛa, ɣef wacu i d-iḥka Rebbi di tsurat-agi, yella ɣef, tebda-d, tehder-d ɣef kra n warrac akkenni i yellan umnen s Rebbi, lfitya, meqqar lfitya, d ilmeẓyen akkagi, rewlen s yiwen umḍiq anda medden kefren, kefren, u ma yella yiwen yumen ad t-nɣen. Ad t-nɣen, wigad-agi ur bɣan ara ad qqimen dinna, wagi ur ten-neqqen ara, bɣan ad ɛebden Rebbi subḥanahu, ruḥen. Ruḥen armi kecmen deg yiwen n yifir. Wagi, yeɛni, d lmewḍuɛ amezwaru. Wagi tewwi tasuret, ɛla laqal, kra si tsuret-agi. Mbeɛd yella Rebbi yeḥka-d ɣef sin n lɛibad, yiwen yefka-yas Rebbi cci, wayeḍ yefka-yas cci, yiwen yumen, yiwen yekfer. D leǧnan, d lǧennet di lqaɛa, yefka-yas akk lxir, lfakiya, ka. Yiwen yettɛebbad Rebbi u yettcekkar Rebbi, yesteɛref, yeqqar-as i Rebbi s-yernu barki, wayeḍ yeqqar-as ulac laxira, ur yumin ara, la belli Rebbi yella, ur yumin ara. Winna Rebbi yefka-yas-d, ama d-tiniḍ, nnger i lqaɛa-ines, iruḥ yakk ayen, mbeɛd yuɣal yendem. Yendem wacu i yexdem, axaṭer yella yekfer s Rebbi sebḥanu. Tagi wis sin. Wis tlata, lmewḍuɛ wis tlata i d tasuret-agi n Lkehf, yiwen bac ad iẓer, teḥka-d taqsiṭ-nni yellan gar Musa ɛalayhi ssalam akked Sidna Lxiḍir. Sidna Lxiḍir-agi, amek i qqaren, yella yeqqar-as i Rebbi, Sidna Musa, wacu win i yesɛan tamussni i t-iɣelben. Rebbi yefka-yas-d mbeɛd yiwen umusnaw, amusnaw ameqqraḥan, Sidna Lxiḍir-agi, belli yesselmed-it Rebbi sebḥanu, yesseɣr-it. Mbeɛd, ruḥen akkenni, iwara-yas-d belli ur tessineḍ ara kulci ya Musa ɛalayhi ssalam, رغم أنه d nnabi lɛaḍim, iwakken ad s-d-yini: وفوق كل ذي علم عليم, ur ilaq ara yiwen ad yesɛu lekber belli yessen kullec, ulac win i t-yifen. Wagi d taqsiṭ tis, rubbama tis tlata, tella taqsiṭ tamecṭuḥt akkagi, Dhu Lqernayn, s-is d'ailleurs i tekfa tasuret n Lkehf. Dhu Lqernayn-agi, iḥka-d Rebbi sebḥanu kadaka d lɛebd mumen, d lɛebd, yeɛni i ixeddmen lxir, yettɛawanen, yettruḥu ɣer kul taddart, qqaren-as xdem akka, taqsiṭ akked Yajuj wa Majuj. Wagi, yeɛni, yelha yiwen ad yissin ɣef wacu surat Lkehf-agi i d-tḥekku. Donc, d ddurus, ama weltma-tneɣ tenna-d ma yelha ad tsel, yelha ad tsel, maɛlic ad tsel, ad tawi laǧer, ncallah, n ssamaɛ, ncallah. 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 Dima mazal-aɣ di tedwilt-nneɣ n tcerɛit d ddin, akken ma ttnaṣfa n wass d nusiwel nniḍen ɣer 026 12 90 41, 026 12 90 44. Ɛelxir. Alu. Alu. Ɛelxir, mreḥba. Alu. Azul fell-awen. Ɛelxir. Azul, axir, lɛafiya. Maɛlic ad xedmeɣ, maɛlic ad xedmeɣ un commentaire sur l'émission. Bien sûr, bien sûr. Naɛam. Donc, nekkini, voilà, si je vous permettez de faire des propositions, parce que l'émission est tellement là, mais la durée, je sais pas, elle est insuffisante. Donc, nekkini, j'aimerais bien la chaîne 2, ad tili amsalas deg uyad n ugem tamussni. Donc, tamussni n ddin txuṣṣ mliḥ deg umaṭṭaf Tizi Ouzou. Est-ce qu'il y aura, c'est-à-dire d'autres émissions? Donc, nekkini, tant que tamesfelt i isellen i nnuba-agi, donc j'ai proposé des émissions ɣef ddin. Voilà, même les autres, ils sont d'accord. Donc, la première émission, j'aimerais bien faire une émission sur éducative. Parce que là, à chaque fois, les émissions, c'est les mêmes questions qui se répètent. Donc, sur le qawaïd de l'islam, tout ce qui est les piliers de l'islam, comme la prière et tout, voilà, nxeddem-it avec des lacunes, nxuṣṣ mliḥ, mliḥ. Donc, on aimerait bien d'avoir des cours éducatifs sur ça. Donc, la deuxième émission, j'aimerais bien d'avoir une autre émission sur qawaïd tilawat ou tajwid al-Qur'an. La troisième émission, en tant que femme, on n'a pas la chance de partir dans les mosquées puisqu'on n'a pas le temps. Donc, j'aimerais bien de faire durus, am wakken i xeddmen di les mosquées. Sur l'anbiya, le khulafa et tout. On aimerait bien connaître l'histoire de l'islam. Et aussi la quatrième émission, j'aimerais bien de faire, ça sera comme une émission d'invitation. Vous invitez le cheikh-agi ameqqran. Effectivement, ça sera présenté par Cheikh Bourbia. Donc vous invitez des cheikhs imeqqranen ur nessin ara, et aussi qui vont parler sur les cheikhs imeqqranen, wigagi umi d-ǧǧan akk ismawen-agi akk ɣef lmasajid-agi, akk am Arezqi Cerfawi, dagi Tizi Ouzou, Sidi Abderrahman, les autres. On aimerait bien de les connaître, ad nefhem l'islam-agi amek i d-yusa ɣur-neɣ ɣer Leqbayel, malgré yusa-d en arabe. Parce que même di tjaddit-nneɣ, quand même, ṭṭfen ɣef ddin. La cinquième émission, c'est une émission publique. Il sera public, dagi c'est le public qui va participer. Donc, on va donner un sujet pour Cheikh Bourbia. Donc, c'est à lui de sélectionner. C'est une émission un sur deux, c'est-à-dire une journée. Il sera pour le public, c'est-à-dire qu'il la Vénus. Donc, sur le thème qui sera choisi. L'autre journée, c'est monsieur Cheikh Bourbia qui va répondre à, c'est-à-dire les avis qui ont été proposés par le public, en même temps pour faire évaluer le peuple algérien par rapport à la religion islamique. Voilà, tanemmirt. Tanemmirt, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tanemmirt ɣef les propositions. Tanemmirt. Ad teqqimem yid-neɣ, ad nerr daɣen ɣef yiseqsiyen-agi i ɣ-d-iwwḍen di tazwara. Ad nruḥ arma d Ṣaleḥ si Micli. Ṣaleḥ si Micli, anda i d-ihḍer ɣef mmi-s netta d tmeṭṭut-is, yenna-yak tekfa nniya gar-asen, akka i t-id-yenna, sɛan uguren. Ssebba n ccwal-agi d yelli-tsen, akka i t-id-yenna. Wala ɣur-k, axaṭer sɛan tura ttbut, meɛna akka d-yenna. Tura akk timsal-agi daymen i d-nenna gar, yeɛni, baba-t akked mmi-s, neɣ tayemmat akked yelli-s, daymen llan, twacult ur tezmireḍ ara ad ten-tefruḍ s umaṭṭaf-agi n ṛṛadyu, ur tezmireḍ ara. Xayr, ilaq ad teqqimeḍ, ad tesleḍ i wa, ad tesleḍ i ta, ad tesleḍ i teqcict-agi, i baba-s, i yemma-s, twaliḍ anda yella ugur, twaliḍ amek, yeɛni, ad tefruḍ. Ma nekk wacu d-nini, ad d-nini kan, ad nwelleh belli dderya ilaq ad ccehmen iman-nsen di lwaldin. Ccamen iman-nsen. Ula ma yella ɣelḍen, axaṭer yella mu neqqar, yeɛni, wigad-agi d nutni i d-isɛan. Ur tezmireḍ ad s-tiniḍ baba-k xdem akka, ur xeddem ara akka, neɣ yemma-k, u surtout am dagi yeqqar, nettat i d taqcict-agi yellan d ssebba wakken ccwal-agi, la, fi lḥaqiqa, nettat tesɛa kra izerfan, ad tt-irebbi baba-s, yemma-s, ad tečč, ad teqqim deg uxxam, ad tt-iɛawen, c'est tout. Mais bac ad teccem iman-is gar lwaldin, ula ma yili ugur, imusnawen qqaren-d ur ssekcam ara iman-ik. Dderya ur ssekcamen ara iman-nsen. C'est très important. Ur ssekcamen ara iman-nsen, axaṭer ass-agi ad nnaɣen, azekka ad uɣalen. Umeɛna dderya ma skecmen-d iman-nsen, azekka ad yuɣal yesɛu ugur akked baba-s. Ad tesɛu ugur akked yemma-s. Walakin lwaldin ad uɣalen. Tagi daymen, azekka trois, quatrième jour, tafeḍ normal. Ama ad ixleɛ mmi-s-nni, ad iwhem kan amek iḍelli, ad s-yini wagi lɛibad nniḍen. Ɣef annect-agi, ilaq ad nissin annect-agi, ddin-nneɣ, wakagi d-ifka Rebbi sebḥanu, mačči d lmalayka, argaz akked tmeṭṭut, ttnaɣen, ttuɣalen. D akka, d axxam, illa ayen, yiwwas ad ilin bien, yiwwas ad ḍsan, yiwwas kada, akka, tagi d ddunit. Ma lḥiwar, maɛlic, ad yili, ur d-neqqar ara ur yettili ara n dialogue, maɛlic, akked dderya, dderya ttaken ara-nsen, kada, mi ttcekcamen ara iman-nsen. La limite, la talast, azekka mmi-k neɣ yelli-k ad ixdem axxam, ad iwali belli c'est la même chose. Ula d netta, s-yini, ur ttcekcam ara iman-nwen. Yewweḍ ar dinna. Yewweḍ ar dinna. F annect-agi, yeɛni, ur ilaq ara yiwen ad ifreq, surtout dderya. Au contraire, dderya ilaq ad tejmeɛ lwaldin, ilaq ma iwali ugur, ad s-tini, maɛlic a baba, yemma teɣleḍ, maɛlic a yemma, baba yeɣleḍ, akka ilaq ad xedmen. Dderya d l'inverse, ilaq ad walin amek ad ilin d ssebba i wakken ur ttferriqen ara gar baba-s akked yemma-s. C'est très important. Akka, nessarem d dderya. Wellah kan ad nwali. Tikwal a ccix, maɛlic ad d-nennu ciṭṭaḥ n wawal-agi. Illa wanda d dderya-nni i yesdukulen imawlan. Neṣṣeḥ. Illa wanda yella ccwal, ttuɣalen qeɛden ma. Bien sûr, parce que ma twaliḍ tesɛiḍ dderya ur tebqiḍ ara ad wejlen azekka, yiwen ad d-iffeɣ ur yesɛi ara baba-s neɣ yemma-s. Aseqsi n Rabaḥ dɣa si Tubiret, nettsellim fell-as aṭas, d arfiq n nnuba, anda i d-iseqsa yiwen n useqsi akka daɣen i weḥd-s, yenna-k yesɛa-d aṭas n dderya, Allah ibarek, lameɛna yiwen ur iqqim yid-s, u meskin ur yettwali ara daɣen-nni, alamma tella tmuɣli, kul akken i d-nenna. Mi d-ɛeddan deg ubrid, ad s-inin yimdanen, atan ɛeddan warraw-ik, ur ḥebbsen ara. Wagi wellah d ugur meqqer mliḥ, s lxuṣuṣ ma tafeḍ yiwen d ababat, Rebbi yekkes-as, yeɛni ad d-nini, yekkes-as iẓri, walakin yefka-as tafat deg wul, xaṭer tafat deg wul, lbaraka di teɣzi n leɛmer, ncallah. Rebbi ncallah ad ibarek di gma-tneɣ-agi Rabaḥ, u ad nsellem akk ɣef wigad-agi i ɣ-d-iseqsayen si lǧihat Tubiret. Tura acu ad d-nini, yiwen yettḥasaf ma yesla akka, lmefruḍ ad sen-txedmeḍ liḥsan, amek i d-yenna Rebbi i Lqur'an Lkarim, وبالوالدين إحسانا. Di lḥadit nniḍen yenna-yas: أمك، أمك، أمك. Di lḥadit nniḍen yenna-yas belli lǧennet attan di tlemmast d ababat, talemmast n lǧennet d ṭaɛat lab, akka, lwalid. Lmefruḍ d lxir ad sen-txedmeḍ, ad tiliḍ d aɛerḍi, ad sen-txedmeḍ ayen yelhan i lwaldin. Lwaldin d nutni d kulci, ma dɛan-ak s lxir, atan ad trebḥeḍ, ma dɛan-ak s ccer, atan ad taweḍ ɣer ccer-nni. Ad d-tas lweqt, ad d-tiniḍ belli d wa i d ssebba, axaṭer telliḍ teɛṣiḍ-ten. Ur ilaq ara yiwen ad iɛṣi lwaldin. Wagi ad d-neqqar daymen, ilaq yiwen ad iḍuɛ lwaldin, ilaq ad iruḥ ad issefqad fell-asen, ilaq ad iruḥ ad iwali. Nenna-d di yiwet tedwilt i iɛeddan, kra, aṭas imusnawen qqaren-d belli aɣebbar ma yella, yeɛni, yewweḍ-asen s allen, aql-ik d ssebba n lmeɛṣiya. Ɛuquq lwalidayn, lɛulama, akka i d-qqaren. Taggara ma teǧǧeḍ, neɣ ur tettruḥuḍ ara ɣur-s, neɣ ur t-id-tzuruḍ ara, neɣ ur tessexdmeḍ ara lxir, neɣ ur tessefqadeḍ ara fell-as. Wagi, yeɛni, d leḥram ameqqran, lkabira min lkabair. Ad teǧǧeḍ lwaldin wwḍen ar yiwen. Afeg Rebbi, ma mi d-yenna, yeɛni, mi d-ihder ma yuɣalen d imɣaren, yenna-d akkagi, ma yawḍen lkibar, ha? Lkibar, ça veut dire wwḍen ar temɣart, ilaq ad d-gurin ar ɣur-k. Yeɛni ad d-gurin ar mmi-k, ad d-gurin. Lmeɛna-ines, ad terfdeḍ bessif fell-ak. Wagi, ma twaliḍ Lqur'an Lkarim, mi d-ihder, ma yawḍen, yeɛni, ar yiwen un certain âge, ur zmiren ara. Wagi atan yerna ur yettwali ara amek i d-nenna. Donc, yeḥwaǧ yiwen ad t-yettawin, yeḥwaǧ yiwen ad t-yessufɣen, yeḥwaǧ yiwen. Wagi d lkabira, tagi d lmeɛṣiya, annect-ilatt. Ama netta yedɛa-yasen s ccer, ben ccer-agi ad yaweḍ ar ɣur-sen. Fiɣer axaṭer meḍlum, ḍelmen-t. Ma yella dderya ḍelmen lwaldin-nsen, mbeɛd dɛan-asen. Bien sûr, ad teffeɣ ddeɛwessu-yagi. Fiɣer axaṭer meḍlum. Kan tura yiwen yedɛa bla ma yesɛa lḥeqq. Nezmer ad d-nini Rebbi yessajbar, axaṭer wagi d awal kan i d-tessufɣeḍ, azekka ad tendmeḍ fell-as. Walakin ma yella tettwaḍelmeḍ, u txedmeḍ-asen lxir i dderya, u trebbaḍ-ten-id, tesseɣreḍ-ten, mbeɛd ǧǧan-k. Saḥi, Ccix Burbi, ad d-nernu dagi aseqsi nniḍen. Acu yettaǧǧan dderya aṭas akka, xaṭer tikti, zma d-nini les images tineggura-agi nettwali di tmetti-nneɣ, nesḥassef aṭas. Acu yeǧǧan mmi-s neɣ yelli-s ad iqqar wul-is ɣef imawlan-is, xaṭer d tikti, d lḥaǧa tajdiṭ, zik ur zehhan ara. Tura, tamezwarut d ddin. Xaṭer ddin yebda yetteffeɣ cwiya s twaculin, yebda yetteffeɣ cwiya s wulawen, ulac, axaṭer liman i d-yettawin annect-a. Ayen ad txedmeḍ lxir i lwaldin. Ayen, tamezwarut, axaṭer Rebbi sebḥanu yenna-d di Lqur'an Lkarim, ma ara tebduḍ ad tamneḍ s yessi, wis sin d lwaldin. ولا تشركوا بالله شيئا وبالوالدين إحسانا. Ṭṭaɛa-nsen tusa-d s ṭṭaɛa n Rebbi sebḥanu. Ma yella yiwen yettraǧu azekka n laxert, yeẓra belli azekka yella lḥisab, yeẓra liman-agi, donc ad yerr aḍar. Walakin ma tekkseḍ-as i yiwen, ayen di timura-agi kulli ad d-nini, mačči tinselmen, si zik yella annect-agi, ad yawi baba-s ar yemma-s dans les maisons de repos, ur yenḥerwa ara, kada. Oui, axaṭer d liman i yeffɣen, asmi yeffeɣ liman si twaculin, si la société, kada, kada, yuɣal win yebɣan ad yamen, ad yamen, win ad yekfer, ad yekfer. Medden ttwalin, iwacu ad yerẓ aqerruy-is ɣef lwaldin. Kra kan ad rẓeɣ aqerruy ɣef iman-iw, ɣef dderya-inu, ad xedmeɣ la vie-inu, ad waliɣ kan iman-iw. Yuɣal l'individualisme, yuɣal wenqar, yeɛni yiwen ad yettwali kan iman-is, ur yettwali ara tawacult, ur yesɛi ara lqima lwaldin, ur yesɛi ara lqima les parents. Nekni non, nekni d tawacult, Rebbi sebḥanu yefka-yas lajer, isers fell-as, c'est des piliers, yers tilisa, yenna-d belli wagi ad ken-iḥaseb fell-as, azekka ma xemmem lxir ad tafemt, ma yella dɛan-awen Rebbi ad d-istajeb, c'est relié à liman. Donc, wagi ssebba amezwaru d tagi, ilaq medden ad d-uɣalen ar tajaddit, ar tagi taqbaylit, c'est Ncallah. Aseqsi n Lyamin, anda k-yenna, lǧiran, anda tikwal lǧar ar lǧar ad iseqsi taɣawsa, ma yufa-tt ar ɣur-s ad tt-id-yawi, yenna-yak d acu tenniḍ di ccɣel-agi, netta akken yettla, yenna-yak ur ilaq ara. Wagi, yeɛni, d leɣlaḍ. D leɣlaḍ mliḥ, yeɛni, iban, yeɛni, d leɣlaḍ, ulac akk, yeɛni, ccek deg-s. Yenna-yak ma ad d-treḍleḍ ar yiwen taɣawsa, d ccirk. Wagi, yesɛa ara aucun rapport akked ccirk. Aucun rapport, bac ad tt-nekkes. Akid lefhama ur yefhim ara mliḥ, xaṭer akken d lɛulama i yellan ɛla kulli ḥal. Lameɛna, acu, ur yefhim ara acu yebɣa ad d-yini. Xaṭer, au contraire, Rebbi yenna-d: جعل الناس سخريا بعضهم لبعض. Yerra wa ad iɛawen wa. Yenna-d lmu'min d win yettɛawanen gma-s. Iqqar-d kadalika Rrasul: من فرج على مؤمن كربة فرج الله عليه كربة من كرب يوم الآخرة. Au contraire, ilaq ad tɛawneḍ gma-k. Ilaq gma-k ad iɛawen gma-s. المؤمن أخو المؤمن. Wagi, إنما المؤمنون إخوة. Akka d-yenna Rebbi Lqur'an Lkarim. Au contraire, ilaq yiwen ad iɛawen wayi, ilaq ad s-yerḍel-iyi-d, ad k-yerḍel. Ulac wi ixemmen. Rrasul صلى الله عليه وسلم yerḍel-d. Rrasul صلى الله عليه وسلم. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi i iruḥ ad yaɣ, ixuṣṣ-as lḥaǧa, yeǧǧa taɣawsa ar yiwen uday, meqqar, ddirɛ-ines مرهونة عند يهودي. Donc, y a pas, wagi ulac kra fell-as wagi, au contraire. Ama ccirk, ccirk d lḥaǧa nniḍen. Ccirk, c'est ad tḍelbeḍ lḥaǧa ur yesɛi ara lɛebd. Wagi lḥaǧa ur yesɛi ara, lḥaǧa ur yesɛi ara lɛebd aṣlan. Ur yesɛi ara, si efk-iyi-d dderya, ur yesɛi ara dderya, d Ṛebbi d-izaken. Wagi meqqar n ccirk, ama ad tḍelbeḍ yiwen ad k-iɛawen, neɣ idrimen, kada. U dduyun, ukan ur yeǧuz ara, i dduyun, ad d-reḍleḍ idrimen, yeǧuz neɣ ur yeǧuz ara. Atan tella laya. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. Atan Ṛebbi d-iqqar, maɛlic, yiwen ad d-irḍel s wayeḍ, win ur yesɛan ara, فنظرة إلى ميسرة. Ṛebbi yenna-ak win ur yesɛan ara, iwakken ad s-yerr ṭṭlaba-nni i s-d-yerra, ad s-yefk le temps, yerra ma yezmer, iwakken ad s-tt-yerr, فنظرة. Yeɛni ad yenṭaḍir, ad yerǧu cwiya, arama yesɛa. Ṣafi, Ṛebbi yehḍer-d ɣef timsal-agi irkelli. Au contraire, Ṛebbi déjà di Lqur'an Lkarim yehḍer-d belli lmumen yettɛawan lmumen, tzemreḍ ad d-terḍleḍ ɣur-s d liman wagi, au contraire, ad tesɛuḍ lajer aṭas, xaṭer treḍleḍ. Ila lḥadit n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-ak win ay ireḍlen i yiwen lɛebd sin iberdan, la même somme, par exemple, d'argent, neɣ la même chose, تعتبر عند الله صدقة. Ad yuɣal tekcef d ṣṣadaqa, xaṭer sin iberdan i tesreḍleḍ. Ad tesreḍleḍ yiwen ubrid, ad d-yuɣal yiwen ubrid, ad tesreḍleḍ une deuxième fois. Ibba, lḥadit yusa-d belli تعتبر صدقة. Ṛebbi mbeɛd ad tekteb ṣṣadaqa kamila. Wa ṣṣadaqa, yeɛni الحسنة بعشر أمثالها. من جاء بالحسنة فله بعشر أمثالها. Ad s-yeḥseb Ṛebbi 10 ḥasanat. Tanemmirt a ccix. Ad nruḥ ar Wiza, anda i tenna-yak tettẓalla ɣef imawlan-is, ad ten-yerḥem Ṛebbi, wala d argaz-is. Aṭas i tt-ixeddmen akka, temɣarin akka kini, ma zemreɣ ad ẓalleɣ. Neṣṣaḥ tagi, yeɛni, irk lɛulama qqaren ur tettẓallaḍ ara ɣef win yemmuten. Wagi, yeɛni, irk, bac ad nẓer, bac yiwen ur ixeddem ara ayen ur yellan ara di ccṛeɛ, amek i d-nenna weltma-tneɣ-agi i d-ifkan aṭas, yeɛni, les suggestions, aṭas les propositions, tenna-d ilaq, ncallah d ayen yelhan, ad nessaram ula nekkni. Lameɛna neṣṣaḥ ilaq yiwen ad iẓer acu yexdem ad yili meqbul ar Ṛebbi subḥanu, i wakken ad yaweḍ. Neṣṣaḥ taẓallit, yakk lɛulama qqaren-d tesɛa lweqt-ines, tesɛa nniya, tesɛa, ur yezmir ad t-ixdem i wayeḍ, ur yezmir ara. Yezmer ad iṣeddeq ɣef lɛebd, yezmer ad idɛu i lɛebd, yezmer ad iɣer awal n Ṛebbi subḥanu, mbeɛd ad s-yini, ncallah, Ṛebbi lḥasana-agi, efk-itt i winna, efk-itt i wagi i yemmuten, ama d baba, ama d yemma, ama. Yezmer ad ixdem lḥeǧǧ, yezmer ad ixdem lɛumra. Wagi yeǧuz, lɛulama, tusa-d yiwet tmeṭṭut, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tenna-yas, baba yemmut, وأدركه الحج, ur d-iḥuǧǧ ara, kan yesɛa nniya ad d-iḥuǧǧ, mi yemmut ur d-iḥuǧǧ ara. أأحج في مكانه, est-ce que zemreɣ ad s-ḥuǧǧeɣ, ya Rasul Allah? Yenna-yas, لو كان لأبيك دين, ukan yella yesɛa ṭṭlaba, وأديتيه, yeɛni terriḍ-as-t, أكان يجزئه ذلك؟ Ma yella ayen i s-txedmeḍ, Ṛebbi ad t-iǧazi, terriḍ-as ṭṭlaba-nni i yesɛa? Tenna-yas, نعم يا رسول الله. Yenna-yas, فإن دين الله أحق أن يقضى. Yenna-yas, ih, mala, puisque yesɛa nniya ad d-iḥuǧǧ, ur d-iḥuǧǧ ara, ḥuǧǧ-as. Ɣef annect-agi, irkelli tura, medden ttḥuǧǧun-d i lwaldin, xeddmen-d lɛumra i lwaldin, donc tzemreḍ ad tṣeddqeḍ, ad tedɛuḍ, yeɛni aṭas n tɣawsiwin i tzemreḍ ad tent-txedmeḍ, tzemreḍ ad truḥeḍ ar ɣur-s anda i llan, ad sen-ternuḍ, ad sen-tefkeḍ ṛṛeḥma, tzemreḍ ad sen-tiniḍ i medden ad sen-dɛun, akka, u yusa-d lḥadit n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, deg wannect-agi, asmi d-yusa yiwen yesteqsa-t, yenna-yas, ya Rasul Allah, lwaldin mmuten. Acu, هل بقي من, yeɛni, ad sen-xedmeɣ lxir? هل بقي بر لهما؟ هل من بر لهما؟ Est-ce que yeqqim-d lxir ad sen-nexdem? Yenna-yas, نعم. Yenna-yas, أن تصلي عليهم, yeɛni أن تدعو لهم, ad sen-tedɛuḍ. Yenna-yas, وأن تصل رحمهم, ad truḥeḍ ad tzureḍ. Ma yella tzureḍ ad awin lajer ula d nutni, xaṭer nutni i d-ixedmen ṛṛaḥim-nni, ama lexwal, ama leɛmum. Yenna-yas ad truḥeḍ ad tzureḍ widak i ssnen, imeddukal-nsen. Ma yella ad t-id-tesmektiḍ, tan kada, win ad s-yedɛu, ainsi de suite. Yenna-yas ruḥ tzureḍ widak i yellan ssnen-ten, i ssnen imeddukal-nsen. Akka, wagi, nekkni daymen ad nettwali ayen i d-yenna ddin ad nexdem. Wagi i ilaqen, yeɛni, ad yexdem yiwen i lwaldin. Ma mmten. Akka, ad ten-yerḥem Ṛebbi wid yemmuten. Amin. Linda, nruḥ arma d aseqsi n Linda. Linda, yiwet n tgujilt akka d-iseqsan, seg i temmut yemma-s, meqbel ad temmet yemma-s, xalti-s i tt-yewwin, xalti-s tuhed yemma-s-nni, ar deqqal, Voilà, voilà. Dayman wagi, tamacahut. Naɛam, tamacahut, u tura nekkni ad neḥseb kan acu d-nenna, belli xaṭer tmatneɣ-agi tenna-d belli tettwaḍlem aṭas, aṭas, la famille, surtout lexwal, yeɛni xalti-s tefka lɛahd i yemma-s belli ad tt-terfed, ad tt-tawi, ad tt-tṛebbi, ulac acu tt-ixaṣṣan. Tura wagi ad tefkeḍ lɛahd, ad txedmeḍ annect-agi, la tuwaffi bih, c'est catastrophique, d ddnub ameqqran, axaṭer lmefruḍ yiwen ad iweffi s lɛahd, lmefruḍ yiwen ad ixdem lxir, ula ma yella ur yefka lɛahd, ilaq ad txedmeḍ lxir. U tagi d tagujilt, xaṭer temmut yemma-s, d tagujilt. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yerra, win iṛebbin tagujilt neɣ agujil, ad ikcem lǧennet. Di lḥadit meɛruf, أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة. Iqqar-d kadalik, d yiwen lḥadit lɛaḍim, iqqar-d, أسوأ، يعني شر البيوت بيت فيه يظلم فيه اليتيم. Ccer ukelli, axxam ukelli yesɛa ccer daxel-is, d axxam anda yiwen ad iḍlem yiwen ugujil. D ṭṭlam axxam-agi, d axxam n ṭṭlam. Iqqar-d wagi أسوأ البيوت. Yir axxam, yir axxam ukelli. Yir axxam, yir axxam d axxam anda ttwaḍlem agujil neɣ tagujilt. Wanda nniḍen iqqar-d أفضل، يعني البيوت هو بيت فيه يكرم اليتيم. Axxam ma yella agujil, tbeddeḍ fell-as, wagi ad d-yenzel fell-as lbaraka. Akka i d-iqqar Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. F annect-agi ma twalaḍ akkagi, wagi d axxam, ad truḥ ad txedmeḍ lɛumra neɣ ad tḥuǧǧeḍ, wagi mačči d wagi d amezwaru. Yaxi Leqbayel qqaren-ak win yebɣan lxir. Voilà, xaṭer win yebɣan lxir, ad yezwir deg wat wexxam. Wagi d at wexxam, mačči win ibeɛden. Ilaq ad tezwireḍ deg wat wexxam, ad txedmeḍ lxir. Lxir, ddin-nneɣ d lxir, ma yella txedmeḍ lxir. Lɛumra-agi, lḥuǧǧa-agi, kulli, wigi dagi ttasen-d une fois aql-ik, yeɛni, d ay d-iqqimen, qqim-d cwiya, ad tessirdeḍ iman-ik, ad tessirdeḍ iɣessan-ik, truḥ ad t-id-tessirdeḍ. Walakin ilaq ad tessirdeḍ envers medden d'abord. Ama ad truḥ ad tḍelmeḍ medden, fa Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam لم يكن يظلم أحدا, ula yeḍlem ula d lɛebd yiwen, ula d lḥayawan, ula wagi ad d-iḥuǧ. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam acḥal ad d-iḥuǧ? Aya kan ad nruḥ ad nwali acḥal. Yiwen ubrid i d-iḥuǧ, a Racida. Aṭas ur ẓran ara medden. Mačči 20 iberdan. Iḥuǧ-d yiwen ubrid, ssana ttasiɛa, neɣ lɛacira, ɛafwan, aseggas wis 10 n lhijri i d-iḥuǧ, umi qqaren ḥaǧǧat lwadaɛ. Yiwen ubrid i d-iḥuǧ, i wakken ad ikfu ddin lislami. Yeɛni lmeɛna-ines yiwen il est parfait pratiquement, il est parfait. Nekni c'est l'inverse, ad tafeḍ yeḍlem irkelli medden, yexdem akk ccer, yexdem kada, kien ad iḥuǧ. Ilaq ad ikfu irkelli, yeɛni ad yerr lmaḍalim ar medden. Ilaq ad itub ar lɛibad, ad iqqim akkenni, bac ad iruḥ ad ikemmel ayen i ixuṣṣen, ad s-id-ikemmel Ṛebbi sebḥanu. D wayen d lmeɛna-ines n lɛumra. Truḥ ad lɛumra u tagujilt-agi ad tt-tḍelmeḍ. Tagi d, yeɛni, ɣlaḍ wagi, leɣlaḍ. Nessaram ahat ad tili Ncallah, ncallah tili tesla-d. Ad d-tewwura ɣef teqcict-agi, ncallah. Ncallah. Nadir i d-isawlen tikkelt nniḍen deg useqsi-ines, yettṛebbi aqjun ḥacakum, neɣ idan, mačči s yis i yekseb aɣrum-is, axaṭer yesɛa lxedma nniḍen, yerna-tt-id kan akkagi, akken i t-yenna netta, c'est un loisir, yettaɣ iznuzu-ten, d acu ad d-tiniḍ deg annect-agi? Tamsalt-agi, madam, yeɛni, lɛulama xtalfen cwiya deg-s. Tamsalt, yeɛni, tzenzeḍ neɣ ad d-taɣeḍ iqjan akkagi, ḥas ssamɛin. U xtalfen, axaṭer-nni aṭas anda Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, effectivement, ikerreh akkagi ad d-tawiḍ s axxam wigad-agi, yeqqar-d non, wigad-agi mačči deg yexxamen i ttilin, di berra, ilaq ad sɛun lfayda, ad sɛun lfayda di laḥadit-ines, ma yella d ameksa yesɛa aqjun-inek, maɛlic, ma yella li ṣṣayd, ṣṣyada, maɛlic, yenna-d, ma yella, yefka-d, yeɛni, lintifaɛ, ilaq ad sɛun nnfeɛ. Amdan ad yesfaydi. Ad yesfaydi s-yes. Ma yella yesɛa lfayda-ines, wagi aṭas, yeɛni, imusnawen ǧewzen, iǧewz. Ama t-id-taɣeḍ, ama tzenzeḍ mbeɛd. Xaṭer lḥukm n wagi yettili ɛla ḥsab lmanfaɛa. Ma yella lbiɛ-agi, Ṛebbi sebḥanu yenna-d, ma yella yesɛa lmanfaɛa lḥaǧa, iǧuz ad taɣeḍ, iǧuz ad tzenzeḍ. Ma yella ur yesɛi ara lmanfaɛa, mačči d lḥaǧa, yeɛni, d-yettawin kada, ay axir yiwen ad t-yeǧǧ. Ɣef wannect-agi gma-tneɣ, yeɛni, bac ur nettṭewwil ara deg-s, ma yella anda, yeɛni, xaṭer qqaren-asen lɛulama, hedren-d aṭas fell-asen, s lxuṣuṣ l'imam Abu Ḥanifa, l'a'imma l'arbɛa, yehder-d ɣef muqan lkelb lmuɛallam. Lkelb lmuɛallam d aqjun, yeɛni, ḥaca ssamɛin, ad t-teslemdeḍ, ad t-tesseɣreḍ, ad t-tessiniḍ, ad tzemreḍ ad t-tceggɛeḍ, ad t-tawiḍ. Winna yenna-d, yeɛni, iǧuz yiwen ad t-yezzenz, ad t-id-yaɣ, ad t-yezzenz, axaṭer yesɛa nnfeɛ. D'ailleurs, l'imam Malik, min bayen nekkni ntabaɛ ssada lmalikiya, l'imam Malik yella yettkrah annect-agi, yettkrah wigad-agi ad kecmen s ixxamen irkelli. Yiwen ubrid, nnan-as i yiwen n tilmid-ines, yusa-d l'élève-ines, meqqaren Abu Zayd Lqirawani, d tilmid-ines, yexdem kitab, yeɛni, ɣef risala, ɣef lmadhab lmaliki, yagi ntabaɛ Lezzayer, akk ntabaɛ Lmagrib, akk ntabaɛ lmalikiya. Yexdem aqjun yettɛassa axxam-is. Nnan-as a weddi, l'imam Malik ikreh. Ini-as kan yella l'imam Malik lweqt-agi ad d-yawi, amek i qqaren tura, izem i wakken ad iɛass axxam-is. Axaṭer lweqt-nni llan wigad ittakren, ffɣen-d lqaramiṭa-nni akk, lfiraq-nni n cciɛa akk, ttakren, neqqen akk, yugad ɣef uxxam-is. Yewwi-d aqjun, yessers-it tama n uxxam-is. Mbeɛd nnan-as a weddi l'imam Malik, yenna-d belli mekruh wakken ad d-tawiḍ. Ini-as kan yella lweqt-agi n tura l'imam Malik, tili d izem ad d-yawi, mačči d aqjun. Ɣef ayɣer? Axaṭer lmeɛna-ines belli ibeddel lweqt, ibeddel zzman, ibeddel lfetwa. Ad twaliḍ amek, a Racida, ma tbeddel lfetwa, ma tbeddel zzman, yettbeddil lfetwa deg wannect-agi. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, donc, il a fait une exception. I lweqt-nni yefka-d ukan da yettwaxdem aqjun-agi, lfayda, lmanfaɛa, yenna-d maɛlic. Ma yella kan s axxam ad t-id-tawiḍ akkagi, kada, wagi, yeɛni, mekruh, yeɛni. Tanemmirt a ccix. Ɣer yilem 26 12 90 41, yilem 26 12 90 44. Yella usawal nniḍen daɣen berra usawaḍ tikkelt nniḍen, anda d-isawel yiwen uqcic, yenna-k-d ma d-reḍleɣ iṣurdiyen i wakken ad aɣeɣ axxam, axaṭer ur yesɛi ara axxam maḍi. I wakken ad yaɣ? Ad ibnu. Wakken ad yebnu. Tura, tamsalt-agi, yeɛni, s lbanka, bɛad, Racida. S la banque. Nekkni nenna-d baɛḍ lɛulama, yak akka, walan belli ma yella yiwen ur yesɛi ara axxam, ur yesɛi tawacult, ulac anda yilin, ur yufi ara ṭṭariqa nniḍen, ulac abrid nniḍen, ur s-d-reḍlen ara medden, ulac win izemren ad s-d-yerḍel, akka, akken ad s-n-yerr bla zzyada, ulac akk tawwurt, iǧuz. Ad d-nini, d tawwurt-agi kan i yellan, iǧuz. Akkagi ad d-nini, akkagi baɛḍ lɛulama. Llan kra nniḍen i k-yeqqaren, la, ad truḥeḍ ad tekruḍ, kada, wagi d ṛṛay nniḍen tani, wagi d ṛṛay nniḍen. Ma ṛṛay nniḍen i d-yettiyessiren, iqqar-d wagi atan di ḍarura, di ḍarura, tḍiq fell-as, ulac iberdan nniḍen, ala abrid-agi i yellan, ur yufi ara wid ad s-d-yerḍlen, nnan-d maɛlic, surtout yiwen yesɛan, yeɛni tawacult, sɛan dderya, sɛan. D axxam. Tanemmirt. Salam, isell-aɣ-d gma-tneɣ i d-iseqsan aseqsi-agi. Ɣer yilem 26 12 90 41, ɣer yilem 26 12 90 44, mazal-aɣ dima yid-wen ad d-nernu kra iseqsiyen meqbel ad nsali tadwilt-nneɣ. Ǧamila, a lxir. Ǧamila. Alo. A lxir, merḥba. Lxir fell-awen. Lxir, lxir, lɛafiya, xir. Tesɛiḍ aseqsi? Aql-ikem yid-s. Anɛam, anɛam, am nsel. A Ǧamila. Nɛam. Ula nekkini ɣef lwaldin-iw. Baba akked yemma msefraqen zik, asmi lliɣ d tamecṭuḥt. Umbeɛd, tameṭṭut n baba tufa-yi-d 9 wagguren. Ɛaceɣ yid-sen, tṛebba-yi yemma ɛziz ur tella nettat, lumeɛna ur yi-teḥsib ara yakk amzun d yelli-s. Asmi meqqreɣ, tetbeɛ-iyi s tlufa-ines ar baba, almi ay yugi. Tura mi akka meqqreɣ, atan ttruẓuɣ ɣer ɣur-s, ttenṭaqeɣ ɣer ɣur-s, yettɣerriq-iyi-d. Yettmuddu-d arraw-is, yeqqar-as ssufɣet-iyi seg uxxam. Si lekdubat-nni akk i teskiddib fell-i. Tura nekkini yuɣal-iyi d lehlak. Déjà baba-nni ufiɣ-t-id ur yexdim ara ayen yelhan. Ar tmeɣra-w tkemmel-iyi tmeṭṭut-is, tura ufiɣ-d iman-iw helkeɣ. Ad kem-icfu Rebbi, ncallah. Yefka Rebbi lehna. Tura mi ruḥeɣ ad rẓeɣ ɣur-s, ama d leɛwacer, ama deg wass ṛebbi, ad iyi-d-iqeddem, ad iyi-d-yergem. Ur yi-d-tiniḍ amek ma fell-i ddnub neɣ mačči fell-i ddnub. Nekkini d laxert-iw kan i ttmuquleɣ. Naɛam. Wamma ɣef akken yexdem baba, ɣef akken yexdem tmeṭṭut n baba, ur cligeɣ ara deg-sen, d laxert-iw i yi-iɣaḍen. Yerbeḥ. Ur rbiḥeɣ ddunit, ad rnuɣ laxert. Ad kem-itebbet Rebbi, ncallah. Ǧamila, tesɛiḍ dderya? Sɛiɣ dderya deg uxxam-iw. Am ten-iǧǧ Rebbi, ncallah. Sɛiɣ dderya aql-i deg uxxam-iw. Allah ibarek, Allah ibarek. Am ten-iǧǧ Rebbi, am ten-iḥrez Rebbi. Ad tesleḍ i tiri tettawin n ṛṛadyu, qqim did-neɣ. Lyas, a lxir. A lxir a gma. A Lyas, ad tesleḍ? Alo. A lxir. Anɛam. Lxir fell-awen. Axir lɛafiya, xir. Ça va, labas, ya wara. Ad k-iɛuzz Rebbi, labas, lḥemdullah. Lḥemdullah. Kan bɣiɣ ad kem-sseqsiɣ, ccɣel lliɣ akked teqcict. Anɛam, aha. Nettat tḥemmel-iyi, nekkini ur tt-ḥemmleɣ ara. En plus, ccɣel unebdu-agi ad zewǧeɣ. Ccɣel nettat tebqu i twali, nekkini, la ɣaleb, ur tt-sbaqeɣ ara. Tzewǧeḍ yid-s tura, tzewǧeḍ? Mazal anebdu-agi. Anɛam, aseqsi-inek, ma ulac uɣilif. Alyas. Ccɣel, ur yesfi ara nniya fell-as. Tendemmeḍ, neɣ amek? Ha? Tendemmeḍ? Fhimeɣ ara. Ad k-qqareɣ ma tendemmeḍ. Ma tendemmeḍ ɣef lextir-agi textareḍ. Akka. Ccɣel d ndama. Ndama, nɛam. Ad d-tesleḍ tiririt, ncallah. Yerbeḥ a gma. Nesɛa asiwel nniḍen, a lxir. Axir fell-awen. Merḥba. Axir lɛafiya, axir. Nekk d Ǧebbar seg At Wasif. At Wasif, Allah ibarek. Bɣiɣ kan ad k-id-seqsiɣ ɣef yiwet lḥaǧa. Anɛam. Allô. Ad k-d-nsel. Anɛam, aseqsi-inek. Ruḥeɣ ad xeḍbeɣ yiwet n teqcict laqal. Aha. Umbeɛd simi wwḍeɣ ɣer dinna, ceggɛeɣ baba, yemma, i tura kulli, umbeɛd ufiɣ baba-s d akrityan. Aha. Yugi ad iyi-tt-id-yefk. Yugi. Yuɣal ak-iqqar ilaq ad tkecmeḍ di ddin-nneɣ akken ad ak-tt-id-fkeɣ. Yerbeḥ, yerbeḥ a gma. I nettat, nettat d tineslemt. Tura awqam amek ara xedmeɣ. Ǧebbar. Tineslemt. Yerbeḥ, yerbeḥ. Ad tesleḍ. Am d-yid-nneɣ. Ya ṣaḥa. Ɣer 0 25 12 90 41, 0 25 12 90 44, ad d-nernu aseqsi nniḍen, ma ulac ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi i d-yewwḍen akka. Tura, Ǧamila i d-iseqsan, twalaḍ amek i d-tekker. Werda, lxir. A Werda. Am d-nsel a weltma. Allô. Lxir a Werda. Ɛlikum. Lxir, lɛafiya, xir. Merḥba. Bɣiɣ kan ad seqsiɣ ccix sin iseqsiyen. Yerbeḥ. Anɛam, amezwaru. Ṣaḥit. Bɣiɣ ad seqsiɣ amezwaru, bɣiɣ ad ẓreɣ qiyam lleyl, ma tẓalleḍ qiyam lleyl, est-ce que tzemreḍ ad tẓalleḍ gar ccɣel lfeǧr, gar ladan amezwaru akked ladan wis sin, est-ce que tzemreḍ ad tẓalleḍ gar-asen qiyam lleyl? Asteqsi wis sin, bɣiɣ ad ẓreɣ, parce que des fois ma ttẓallaɣ, yettruḥ-iyi leɛqel-iw akka, ccɣel ḥusseɣ ad ẓeyyeɣ iman-iw akka, concentré ɣef tẓallit-inu, ur ttafeɣ-d iman-iw, ffɣeɣ ciṭuḥ seg-s. Ur bɣiɣ ad ẓreɣ, est-ce que amek ara xedmeɣ bac akken i ṭul ṭuṣ ma daxel tẓallit-inu. Yerbeḥ. S asteqsi wayeḍ, f lmiraniya. Qqaren-d belli ur telhi ara, ur telha ara. Bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que ṣṣeḥ neɣ xaṭi. Acu-t, acu-t? Acu d-tenniḍ a weltma Werda, aseqsi aneggaru d acu-t? Lmiramiya, tin akken, d lɛucba. Lɛucba. Leḥcic. D leḥcic, qqaren-as lmiramiya. Yerbeḥ. D'accord, ṣaḥit. Tanemmirt, ad tesleḍ tiririt s ttawil n ṛṛadyu. Asiwel aneggaru, Taseɛdit, a lxir. Axir fell-awen a madame. A lxir, mreḥba yes-m, anɛam. La yesselmek, maɛlic ad seqsiɣ ccix, ma ulac aɣilif. Aql-ikem yid-s a weltma. Merci, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ccix, bɣiɣ ad k-seqsiɣ. Anɛam. Concernant yiwen ma k-d-iggal. Normalement, tgaleḍ kan s Ṛebbi subḥanu, ad tamneḍ yiwen. Mais nekkni en général s Leqbayel, ad k-d-iggal, ad k-d-yini s uqerru n yemma, s uqerru n baba. Est-ce que annect-agi la yettɛeddi, neɣ yettɛeddi ara? D annect-agi bɣiɣ ad seqsiɣ. Yerbeḥ. Tanemmirt, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa ɣef useqsi-agi. Tanemmirt, Taseɛdit. Ad nuɣal ar iseqsiyen-agi i ɣ-d-iwwḍen. Ǧamila tettraǧu tiririt sɣur-k. Amek i s-qqaren, wa yebɣa-ten, wa yugi-ten. Twalaḍ iseqsiyen i d-iwwḍen i tṣebḥit-agi, ɣef imawlan, ɣef dderya, twalaḍ aṭas n wuguren. Nettat, xas akken yugi-tt, tettnadi ɣef baba-s. Ula d tagi kif kif, d tagujilt, tesɛa waggun di leɛmer-is, tṛebba-tt-id tmeṭṭut n baba-s, ayen i nettwali aṭas daɣen di tudert-nneɣ. Neṣṣeḥ, tura wagi ugur-ten iban ɣef i d-iffeɣ, parce que yella un divorce, yella aberru, mbeɛd yusa-d, Ǧaleɣ d lmut i temmut yemma-s. Temmut yemma-s, mbeɛd yewwi-d, 9 cchur i tt-teǧǧa. Ok, swaswa. Lmuhim, yeɛni, teǧǧa-t-id, mbeɛd yewwi-d tameṭṭut nniḍen. Tameṭṭut nniḍen, yeɛni, tagi d tameṭṭut n baba-s. Lmefruḍ ad texdem liḥsan, akka, lmefruḍ akka i d-yeǧǧa Rebbi sebḥanu, yezmer yiwen ad d-yas, amek i d-nenna zgelli-nni, d agujil, neɣ d tagujilt, ilaq ad tbeddeḍ fell-as, tameṭṭut-agi, ilaq ad tbeddeḍ ɣef dderya-agi, lmefruḍ ad sen-txedmeḍ lxir, mačči d afraq ad ten-tferreq akked baba-s, tura yuɣal amzun tessexdem, yeɛni, ayen icudden akked baba-s, yuɣal txeddem ayen ixeddem cciṭan, tferriq tarbibt-is. Tarbibt-is, irbiben, ilaq ad sen-txedmeḍ lxir. Irbiben, iweṣṣa-d fell-asen Rebbi sebḥanu, xaṭer d igujilen ula d nutni, ad sen-txedmeḍ lxir. Walakin ad twaliḍ, tenna-d belli txeddem armi tferreq gar-as akked baba-s, armi yuɣal, yeɛni, yettḥawaz-itt, yebɣa ad tt-iwali, nettat tettruḥu akken ad t-id-tẓur, tettruẓu ɣef wul-is. Tura nekk ad d-nini ilaq ad tkemmel akka. Ɣef ayɣer madam atan tettwali laxert. Wa Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yiwen lḥadit am wagi. Asmi i s-isteqsa yiwen uṣaḥabi, yenna-yas aql-iyi ttruḥuɣ ad ttẓuruɣ wigad yettilin, nutni yettḥawazen. Ad ten-ttẓuruɣ, nutni ugin-iyi. Ad ten-ttẓuruɣ, nutni ttergimen. Dɣa yeǧǧa-t Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam armi yekfa ukelli. Yenna-yas, إن كان الأمر كما تقول, ma yella lamer-agi amek i d-teqqareḍ, amek i d-tenniḍ, amek i d-teḥkiḍ. Yenna-yas, amzun ad sen-tettakkeḍ times. Lmeɛna-ines d nnar, d times ad ten-yawin. Yeqqar-as wigad-agi d times ad sen-tettakkeḍ, ur stahlen ara, yeɛni lwaldin-agi, neɣ lɛebd-agi ad sen-txedmeḍ lxir, neɣ wigad-agi ttilin. Yes, amzun targit, yeɛni targit ad s-tettakkeḍ i wagi, yeɛni k-yettilin. Yenna-yas, walakin qqim akkagi, فإنك من أهل الجنة keččini. Yenna-yas keččini qqim akka, ur sin ara uɣal ar deffir. Yenna-yas kemmel, xdem amek i d-yenna, bedd ɣef ubrid-agi, d abrid lɛali, d abrid yeɛni d-icudden, d ṛṛaḥim, u ṛṛaḥim-agi i k-id-testeqsi yawm lqiyama Rebbi, yawm lqiyama تساءلون، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Rebbi yenna-d, ugadet Rebbi sebḥanu, mačči kan amnet. Xaṭer amnet-agi ur yenfiɛ ara yawm lqiyama. Aṭas akkin i yumen. La, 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 mačči yumen. Yumen, ilaq ad s-ternuḍ taqwa. Rebbi daymen iqqar-d, الذين آمنوا واتقوا. Ilaq ad ternuḍ taqwa. Taqwa d lxuf n Rebbi sebḥanu. Lxuf n laxert. Ilaq ara yiwen ad iffeɣ iberdan. D win amu neqqar taqwa. Ilaq yiwen ad d-yernu, ad d-yawi annect-agi. Ur yekfi ara ad yili d lmumen. Ur yekfi ara, yeɛni, ad iḥad yeẓẓal, neɣ ad iḥad yeẓẓum, neɣ ad iḥad ixdem lɛumra. Amek i d-nenna tura deg useqsi i iɛeddan. Ɣef annect-agi, Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yas, qqim amek telliḍ. Qqim amek telliḍ, keččini aql-ik deg ubrid lɛali, deg ubrid n lǧennet, ṣber, akka i as-nini i weltma-tneɣ, qqim deg ubrid-nni, rnu ttruḥu, ẓur-d, u Rebbi sebḥanu ad kem-iǧazi yawm lqiyama. Ṣaḥi, Ccix, Rebbi iḥukkem wigad-agi yessexraben ṛṛaḥim neɣ tasa d way turew. Wid iferqen tasa d way turew. Aṭas n laḥadit i d-iqqaren belli wigad-agi atan wwin-d abrid n xuṭwat cciṭan, c'est-à-dire cwiya, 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 ma yufa iman-is atan yekcem ar ǧahennama bla ma ifaq. Ɣef ayɣer? Axaṭer cciṭan i yettawin, yesgririb yiwen, yesgririb-it. Ass-agi d awal, azekka sin wawalen, azekka k-iḥawez, azekka ad k-yerr, azekka d, alamma yerẓa ayen i icudd Rebbi sebḥanu n idammen, ayen i icudd ad t-ittruẓu cwiya, cwiya, cwiya. Wagi d cciṭan i ixeddmen annect-agi, amek i d-yusa di layat aṭas, yeɛni iḥemmel ad iferreq gar ayen icudd Rebbi sebḥanu, di laya n Sidna Suleyman, ihḍer-d fell-as Rebbi sebḥanu, أن ccayaṭin-agi يفرقون بين المرء وزوجه ويتضرون. Rebbi yeqqar-d wigagi ttḍurrun, walakin وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. Ur ttḍurrun ara arma Rebbi sebḥanu s lidn-ines. Nettat ad tkemmel akkagi, u Rebbi ad ihdi ulawen, ncallah. Ncallah. Lyas i d-yenwan ad izweǧ dɣa anebdu-yagi, amek akken kan tenquqel-as nniya ɣef zzwaǧ-is, acu ad d-tiniḍ, Ccix? Tura nekkni nettwali, ma yella yiwen ur yerkid ara mliḥ mliḥ ɣef zzwaǧ, u il n'est pas sûr, kada kada, ur yettqeddim ara afḍal. Xaṭer ma yella iqeddem azekka, yezweǧ, mbeɛd yebra, irkelli, lɛawaqib-ines waxima. Ukan yezweǧ yid-s, kullec i d-ipuẓa la question-agi, atan ur tt-ḥemmleɣ ara aṭas, neɣ acu as-iniɣ a weddi xlaṣ, balak Rebbi ad d-yefk kra n lesbab anda tuɣal ad tt-tḥemmleḍ, ad k-tḥemmel, ad tḥemmleḍ ad tt-twaliḍ, mi ma yella atan uqbel, mazal ur zwiǧen ara kada, yiwen ad yernu ad yexdem listixara, ad yestaxer Rebbi sebḥanu, ad yedɛu, ma yella iwala ad yettavansi yezmer, ma yella twala ar deffir ad tuɣal, ad yeḥbes xir tura wala mbeɛd. Ǧebbar, ilemẓi-agi i ɣ-d-isawlen seg At Wasif, akka i d-yenna yexḍeb-d yiwet n teqcict, nettat, akka d-tenniḍ, d tineslemt, baba-s atan ikcem di ddin-agi imasiḥiyen. Tura, ukan d lebɣi taqcict-agi, madam d tineslemt, netta d ineslem, ilaq ad s-fken, tfehmeḍ, atan d ineslmen irkelli. Tura baba-s-agi s-iqqar ad d-tuɣaleḍ ad tkecmeḍ ar ddin-inu, bien sûr, yiwen ur yeznuzu ara ddin-ines ɣef teqcict-agi, abadan, ur tettṣaḥ ara akka, ur teznuzuḍ ara laxert-inek, wagi d laxert, d liman, d liqtinaɛ, c'est pas une question n lbayɛ u ccira, ad zzenzeɣ, wagi ad tqebleḍ, la. Ilaq ad yili yiwen iqtanaɛ s l'amr-agi. Madam, yeɛni, netta d ineslem, yeṭṭef di ddiyana-ines, iḥemmel Rebbi sebḥanu, iḥemmel nnbi ucbiḥ, ad yeṭṭef di ddin-ines, u ad idɛu Rebbi sebḥanu ad yesser lumur. Ncallah. Werda i d-iseqsan daɣen nitni ɣef qiyam n lleyl, melmi ara texdem? Qiyam n lleyl ilaq ad yili uqbel ladan wis sin. Ama bayn ladan lawel u thani, maɛlic, ay yettkemmil, axaṭer mazal ur d-ikcim ara lweqt n lefjer. Winna d anebbeh kan, ladan amezwaru d anebbeh, i wakken medden ad d-kkren, ad d-heggin iman-nsen, ad ẓallen taẓallit n lefjer. F annect-agi, qiyam lleyl ad yeqqim arama ladan wis sin. Arama yenna-d lmuddin, الصلاة خير من النوم. Akka yeqqim ulama yella 5 n dqiqat uqbel d qiyam lleyl. Yerbeḥ. Aseqsi-ines wis sin ɣef lxucuɛ di tẓallit. Rebbi n ṣṣeḥ iqqar-d, yeɛni, والذين هم في صلاتهم خاشعون. Iqqar-d, yeɛni, liman ameqqraḥan, lbaraka tameqqraḥant, laǧer ameqqran, d win ay concentré-n. Ma yettẓalla, ad iẓer acu yeɣra, ad iẓer acḥal n rrekɛat i yexdem, ad iẓer atan di rrukuɛ, ad iẓer aql-it di sujud. Ilaq ad iconcentré, ad ifk cwiya azal i tẓallit-ines, ad ittu lumur n ddunit, ur yettxemmim ara ɣef lumur, yeɛni, i t-iceɣben, i wakken ad ifk Rebbi, s-ifk laǧer ameqqraḥan. Lameɛna ma iruḥ leɛqel-is, marra marra ad ittruḥ, ad ittuɣal, irkelli iselmen, iḍerru-yasen annect-agi, wagi d ayen yellan di lɛebd, ay insan, yeɛni. Lḥecawc-agi twalaḍ? Tagi lmermamiya-agi, yeɛni, llan kra d-innan tesɛa ayen yelhan, rubbama ur ɣriɣ ara belli ur telha ara, ur ɣriɣ ara. Nruḥ ar useqsi aneggaru n Taseɛdit, tagallit, i tagi d-tseqsa. Aṭas i yettgallan s uqerru n baba-s, n yemma-s, wagi kul yeǧuz ara, ḥram, wagi amr waḍeḥ, lianna Rasul صلى الله عليه وسلم di lḥadit-ines ṣṣaḥiḥ, waḍeḥ, إنه من كان حالفا فليحلف بالله أو يصمت. Imma ad isusem, imma ad iggal. Ay axi ad iggal fi baɛḍ aḥyan, yeɣleḍ-d, neɣ yesgadeb-d, neɣ kada, yeɛni, ṣṣifa n Rebbi sebḥanu, Rebbi as-isemmeḥ leɣlaḍ-ines, wala ad d-teggaleḍ yeɛni, s uqerru, neɣ s lɛebd, neɣ s kada, wagi yeǧuz ara, yeɛni, amr waḍeḥ. Tanemmirt a Ccix Ɛebderreḥman Burbiya ɣef tiririt-agi. Tanemmirt i kunwi, i kunemti i ɣ-d-issawlen. Qqimew di lehna d lxir, u nessaram ad d-ilint tidwilin nniḍen dima di ddin. Ncallah, nessaram, ncallah. Tanemmirt. Radio Tizi Ouzou.